Militum APSLC Langfer constituency long nitu kamklem rap korte inggir pen pini nang itu media tum phapon kala hello hitum non tong sikot pen labang so press meet kan ni pon alam thik laga hello nonjong itu hur ki chudut itum karbi yanang bong mi phi mi ke kai lam ke pangyar bini ke sorsa lasi langam lo pulutang te kumasi ke chok la pen kumasi ke chok che ile tu lage karbi yang longara west east la pen di masa karbi solang dora anstami itu mathadam pe mi pen la solam long ke itu munti dam nang je ni tu mi puji kang tu mangala hello nomolong kahuri itu dalam ni tu APSLC itu phane ke jap na ba ka president ake hai jai ka tharsa ami phi me ke kai labang so phuthak si ni tum pini ningduk lo lapen koma tum si mi phi ke kai lama alang ni tum phang ni tum hin pen bin rem lo athe pi lo pulo tang te ni tum APSLC atum ke komana phanta li tum son mi phi ke kai pu ni tum claim kli akunali tum da theklong le det lang ta hai theklong le pin lang ta hai la so ni tum APSLC tum mi phi ke kai pu le komane siam phane tum mi phi ke kai tang ho komane MP phan mi phi ke kai tang ho ni tum claim kli ba ka prek a party tum claim ta hai ni bon ta mi ni tum claim kli ge ni tum APSLC tum ke ining ing thir pen si tum la bang so party ke ni tum ke kaparja la pen ke ing thir pen ke te song saur tur ba ni tum claim phani hang he la si alang li jai ka thar sar ke hai kala ke ing thir ba saur tur ba gali kona ni ing dum ha ko mane part long to be dum da pu a hormu gali itu ma jai ka thar sar ke ing thir khe phan che song bin no longri long pat phan che song bin no alang li ke future phan non la lang li phan mi phi ke kai le tum han ta jai ka thar sar ke che song pi bom lo lang li tum han ta lasi mi phi ke kai tu alang li tum sa me matha nangi lake ake hai jai ka thar sar phan le mi phi ke kai gali ni tum karbia khai bansi lake mi phi ke kai ni tum phambe penang kai rap do kusi ni tum magala ke da bangai kroi dam dedo kasi alang ni tum phai tu hin pen pin rem lo ja semet pin rem lo ko pia KSL ma ko pi si ka ma tha dang peng ma je mi phi ke kai non he jong son le mi phi ke kai pu tang te chief minister atma mi phi kai do non tapi gat chief minister Assam chief minister Himanta Biswa Sarma alangli Hemaso Riniki Bhuya alangli ko anon ne kar biang long le ke chirai kar biang long le ki chi parhum hal hai mi phi me kai dun hun ma la so kes etu la lam ding ru da kes etu na tum kai dun hai hi pilo ko tang te lam ding ru a kes etu ke ko pilo ko tang te je ai ka thar phang tok bo ya je ai ka thar phang tok bo je ai ka thar sar phang pula te lage lalo je ka thar sar pulutang te lage kopilo pulutang te APSLC lo non alang like ni to president lo po alang li phale pirna po alam silake alang li tum ning ki hinu ben ning ki ho ben ke claim akam pini je ka thar mi phi kaya yo ni alang tu bang thom phi chong pro tum chong ma pini ki ong dum akarbi atok anu west east dimasa akarbi atum an ke pini kaya phang longria phang kachima tha tum la pen ahok pa karbi tum an ke pinya ning duk khur pinya ning duk lak je ka thar me phi ke kai pa la si ake ha ye ka thar sar phale mi phi kai nei kali ke kai nei ke CM tum phang MP tum phang MLA tum phang selang itu mi phi kai nei polo kada kar biang lo corruption ke claim ke lang tum thek dak lo sita me lang tum khala da ba ke claim dum desi la khai phang ke song karja pia bang phansi ami phi me ke kai ke bini solang do karbi ara tu matha pe metha akenang so do ma ja ka thang sar me phi me ke kai akenang so do ma lang li phan ka tek nang hi lasi ni tum all party leader conference mate APSLC langfer constituency hin pen alang li tum phani tum jasse met pin rem lo la pe ni sialang ke le hello ate hai ja ka thang sar phang
lapen party phang po men pencil itu mana target do kusin du pudam dedi athe ake ha ye ka thar sar ke lamding ru da kese phan board ko dangi puga lang ni pudam de ki puge komalo pulo tangte kursing timu organize secretary APSLC lo ake ha kursing timu ang hopen se kadinge lasi ঠিক আছে alang ake ha kursing timu ami PC ni ke kai kusonte halale sonala nona bangke boycott dangi lamding ru da case e dum phan boycott dangi pugani ye ke komala pulotang te pini kar gisolang dora chini at non kani ye bangke anul kapre lapen ki odam thomi pige kai bangke ye ka thar phansi lalo pulotang te ko ana case e lo latum lamding ru tuma case e ko ana ke thek lo ko ana ke re lo kasi isilam ni ni ye ning ha pini kar bi ang longara west east le hadi masa ke dokar bi ara ana phanta ni labang so social media hoy pa nili patini lo alang itu phan lamding da case edam phan amman ki pg puke karbiara tum aning hang lo mone ঠিক আছে khaya mo ar bung pusalang tum chipulo po to ni tum da khroilo sita alang itu arjan ke karbiang lo mara ke theklong hur lo ke dam tang case e tum nang cheteng du theklong hur lo ke di case e tum cheteng du ka cheteng adum adum ka chemat pot adum adum ante halabang so KSA kaya mo ar bung ma lasia holo kaya mo ar bung pu alai tum puji KSA tum puji sita ahok do KSA ang bong ta ahok a KSA do lagi pini ni pudam ni ke hitum ka chess is le hadi masa ka dokar biara ana phanta ni labang so social media hoy pa ni patini lo alang itu phan lamding da KSA dum phan amman ki PG puke karbiara tum aning hang lo mone ঠিক আছে khaya mo ar bung pusalang tum chipulo po to ni tum da khroilo sita alang itum arjan ke karbiang lo mara ke theklong hur lo ke dam tang KSA tum nang cheteng du theklong hur lo ke di KSA tum cheteng du ka cheteng adum adum ka chemat pot adum adum ante halabang so KSA khaya mo ar bung ma lasia holo khaya mo ar bung pu alai tum puji KSA tum puji sita ahok do KSA ang bong ta ahok a KSA do lagi pini ni pudam ni ke hitum ka churugang tung bang ke lehlo ahok a KSA bang ke non Samson teron sara ke haya KSA bang ke pini lagi khaya moral bung lo si khaya moral bung ke isibe hinni ke thom thom moral bung ke do de ahok lo amoyal bung lo KSA tum ke sita me alang li teron sa ho ke ya pona KSA bang ke lagi hitum kroja meng tum lapen thu bang ke non son son lamding ru da KSA putuma bangke a rongpia sang ho ke ja pona KSA son putuke ko mat akar bi tum si alang tum phangke man peng ki PG aning ke hang bang dolo athe alang tum methang si rat atheng no long arjan ke hino lapen ke arjan ke lang no selang tum chipak lang si social media lang ta lang tum methang si chipilo cheteng du tu de ekdom pini aphu ka chetong lam ansi alang tum long ke social media lang kipat lang dak tangte la lo pulo tangte pini khaya mo ar bung pu chi puke karbia khaya mo ar bung pu nang tum chi puri ni tum manang ba thera kori nang tum ke ko mane ko mana mo ar bung lang ta haji ta karbia khaya mo ar bung pu nang tum lam ding ru da KSA te ke chi puri ko mane ko mana KSA du chi puna athili tum thera du ala ni tum ba KSA pu nang chi pu du ma ke thera du pini la bang social media ha panili ke ong du KSA pani thanga pu da tum ke bos tabe alang itu rongpia sahu ke Japong KSA la lamding ro tum bangke nitum KSA pu ye bang ta tum tak methang ke therak la se bini labang social media hoi pen nitum pu dam tum magala hello kupilo pulo tangte je ka thar saraphan abi phi mi ke kai nai ke ko matum lo ke che tum sonte bang kai mune ke che so tum we pacha hai mune tabe kar bi hi ja khe hijang khe ya phang ki pa jok ye bang longri pe jok ye bang pangsi me phi me kai rong pulo tang de la ke pini labang so acha tai long sini thanda lo lamding ru da KSA rong pe sang ho ge ya pona KSA long bang ke la ke KSA punali tum thi pudunri kupilo pulo tang ke jini kinali tum ke claim ke de tang ya kam si nang tum claim de pulo tang te la ke komana bongo sena lapen ke RSS tum si labang so akam ke paklem toilo alang tum arlo kopena ka chingwai do si
bangkit ye so tum ke claim he kam si lamding ru da KSA tum ke labang so kam claim dum det lo tasi ahok pe da bangke lage KSA tum lage claim kali lapen kili tum KSA tum si claim ta pupe lake bongo sena RSS tum si labang so kam ke claim lo pusi tum ke jong pom thiji lasi pini labang so a social media hoi pen rat aphan nitum langpher constituency APSLC hoi pen nitum labang so social media theng no wangsi rat aphan pe chini lo lam lo to halo sipini nilitum da langpher constituency committee pen da social media mate media bang kutum han ke hangan ko athege lanlo je la non viral du jitu all karbiang long lo elito manutin bang putin sita menon theglong lo kopi pot si viral du ma la penda arut kos ke kopi lo te elitum theglong ji la bang so arut kos ke pilo lo te la ke sainik school jitu samelang so inghana fully along jitu halada sainik school ki biji pu men pen bon sita me halada la bang so school ki bidam along hadak langlok so aradatum kroi credit ajoine la pen ke aku puthot haladak radatum kroi credit pen aku APSLC dum ta haladak stand dun lo halatum along arjab dun lo haladak radatum han kacerai kom dun ifan APSLC dum ta haladak arjab dun lo la pen especially la nilitum central committee kursing tim ngake hai organizing secretary alang lisita me halabang so puthak arjapi dun lo pen halabang so puthak karjab dun pen halatum man kacerai kom dun ji po joine pen ala KSA tum hala dak lam thama padulo mate hala tum fan jong lo atema lamding road la KSA alang li tum bangke de ladak sainik school samelang so ngan fully long kibige meolo development of anglo pusipu bons tami hada gara tum bangke la sona development genang ne nitum long le pek thek thik lasi KSA pugamu penta ili tum jethan lo je alang li tum be kheya moyar bong inte haladak langlok so akar bia rat tu ma khemo ya bung gali den ma KSA dong hala tum nong pipo se arja bun de hala tum nong si arja dun nei hala tum nong si cerai dun nei cerap dun nei bon sta me alang li tum ke cerap dun de si toliram ronghang ke hai CM ben kewan tang hoi scheme mada development an ke misen lo itum cerap dun nang ji pusi pudong rong lasi lamding road KSA Thomson rong pi alang li ke khemo ya bung bolutang te alang li ke khaya kisung lapen karbiang longa khaya tu along si arjab tu nei alang lige konama tangka ke doling tangka ke pialing lapuson karjab dun lapuson kalida dabang punai KSA tu ke lasi non jitu ake hai jay gathar sarfa alang li tu mi fi kailo bonsta mi people lo lata alang li fani kidnappers ko KSC pabon lo karbi bodim kidnappers ko selasi alang lige karbi pusita me karbi dim puke KSA tuma dim lagi bigali alang liga ningje kali alang lagi puke la puhan lo je kidnappers association atum si kursing ti munga ke hai phan ke kidnap ta pusi alang lagi pu lasi non jitu ke pache thang thro bang ke tuliram ronghang CM ke hai alang li si KSA tumhan alang li si aku puthot alang si pati tu si je KSA bo full meaning ke jaya thar ke kidnappers student association pusi nangki pu sida jay kathar sara ke hai alang li ningje longli lasi alang li fan la puson ke claim Thomson rongpi alang li tum la bang so ke claim ke chok chepot nili tum ke pui bang la lo alang li ta la bang so mi phi ke kai pot alang li tum dia chohang bek nang jay kathar sar ke hai alang li fan se alang li tum dia chohang nei ako alang li jong si dia chohang he polutang te nilitum tala 26 constituency along sita me alang li fanta me fi ke kai pon padukogi Thomson rongpi fanta la se alang li fanta nilitum sodak pen pinrem lo la pen alang li fanta tuning lo alang li ta prap jin pen alang li jay gathar sar along dia chuhang sonte ba chuhang vek nei pusi nilitum ke alang li fanta labang so lam ring ba alang li fan pachini lo athema sainik school alam pen lokke lapu an ilitum karbi khayang bong kacharbu inangji mate ke bhong nei alam kali ade mala